So ngiqomba oyena mbuzo ngokutshisekayo as iminyaka ke ihamba naku seku after i-COVID. Qomba hayi man. Asi-imagine into yoba siyazondwa globally sisesikhumba. Ngumntu wonke ongesiso esisikhumba lo mbali esinguwo. Abasithandi ncam noba sidibana nabo kwi-religious setup, noba sidibana nabo kwi-employment setup, noba udibana nabo nje ekuhlaleni kwi-restaurant. Abasiginyisisi ncam, bayasitolerate qha aba bantu and ngaske sikhawuleze sisuke endleleni yabo. Kwakutheni ukuze kube njalo? Kwakutheni ukuze kube njalo? Kwakutheni ukuze kube njalo man? Iba evident qho iminyaka ihamba, especially ngoku sesiqale ne-social media. Siyabona mos uba guys, ikhona into ekhona.